use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Lord, I offer you my life. Sa makausap pa. Lord, I offer my life to everything. I've been true. Use it for your glory. Use it for your glory. Lord, I offer my days to lifting my praise to you as a pleasing sacrifice, Lord, I offer you my life. Lord, I offer you my life. Lord, I offer you my life. Ginoo, nadunggan nimo ang imong mga katawhan diri sa dapit sa gusat pekinyo nga mapaubsanon nagtaisa sila mga kamot, simbolo sa ilang pagsuko, pag-surrender diha kanimo ug pagsimba kanimo sa espiritu ug sa kamatuoran. Ang pag-surrender kanimo Ginoo usa ka klase nga pag-surrender nga adunay kadaugan. Ang tanang klaseng surrender usa ka paagi sa kapindihan, pero ang pag-surrender kanimo usa ka kadaugan Ginoo. Hintag na sa kahaponon Lord, salamat kay imong gihumpong, imong gitapok ang akong mga tatay, mga nanay, mga elderly o God. Salamat Lord, gitudanin mo silang taas sa kinabuhi. Sa ilang maayong panglawas, imo silang gipanalanginan. O bisan pa man Ginoo ginaubanan, bisan sa ilang edad, sa ilang gray hair o God, Lord, nagyapon sila kanunay, nagpadayon kanimo, nagsimba, nagtuo, malipaayon na nangalagad kanimo Ginoo. Karong oras sa Lord, ako silang giyahan sa pag-imbitar kanimo, sa pag-beat sa anak sa Ginoo, nga si Kristo Jesus nga buntong, sa ilang kasing-kasing, o sa ilang pagdawat kanimo Ginoo, ipataban ang kalinaw, ipataban ang kinabuhing walay katapusan, ipataban Ginoo ang mayong panglawas. Ako gihangyo ang tanan mga elderly nga mosunod kanako aning pagampo sa pag-ingon, Ginoo mahigugmaon sa tanan. Salamat sa imong kaayo sa akong kinabuhi. Akong giila nga ikaw nga akong mangluluwas. Ikaw akong Diyos. Gusto kong mangalagad kanimo. Busa rin taknaa, akong giablihan, ang akong kasing-kasing. Pagadawaton ko ikaw, nga musunod sa akong kasing-kasing o kinabuhi. O ikaw lang maghari sa akong kinabuhi. Ginoo, nagsaad ka, sa kinabuhi walay katapusan. Niadtong nituo kanimo, Ginoo, nituo ako kanimo. Risalig ako kanimo. Nahigugpa ako kanimo. Busa giangko na ako Ginoo. Karon pa lang ang kinabuhi walay katapusan diha sa imong presensya. Ginoo, daghang salamat. Gitugyan nako ang tibok nakong kinabuhi. Silyuhi ako sa gahom sa imong Espiritu Santo. Sa pangalan ni Jesus, kanya ko pagampo. Amen. Ako na lang magampo, padayon sa pagduko, pagpino sa mga mata. Ginoo, nadunggan nimo ang kinasing-kasing nga pag-imbitar kanimo sa ilang mga kinabing kasing-kasing. Salamat Lord, ningon kasi mo pulong. Usa lang katao nga mabalik kanimo, libo-libo na kaanghel ang nagsadya sa kalangitan. Lord, ilang kay usa, duha, tulo. Silang tanan Ginoo, ila kang gidawat. O nagimo kasi mong pulong nga ang tanan nga nagpasidungog kanimo, imo usab silang pasidunggan. Gipasidunggan nila ikaw, pinagi sa ilang pagdawat o pag-welcome kanimo sa ilang kasing-kasing. Busa nagampo ako Ginoo, pasidunggi pod sila o kinabuhi walay katapusan. Pasidunggi pod sila Ginoo og may panglawas. Pasidunggi pod Ginoo sila pinagi sa paghatag kalinaw sa kasing-kasing. Ug sa may ilang mga gipanbatay silang panglawas karon, problema sa una-una sa kasing-kasing, sa kawalan-on, sa ilang pamilya, o sa mga problema nga ilang gisagubang karon Lord. I pray, nag-ampo ako Ginoo, tagay sila hupay Ginoo. Tagay sila kagaan, kay ikaw mismo nag-imbitar, umari ka na akong tanang gikapoy na budlay, katagaan kong kapahulayan. Lord, I pray, tagay sila peace silang heart. Tagay sila Ginoo, kapahulayan Ginoo sa ilang mauna-una kasing-kasing.
Kay karong panahon na Ginoo dapat mag-enjoy na lang sila. Karong panahon na dapat Lord, naano lang sila sa ilang pag-fellowship, bonding sila mga kaparehong senior citizen, Father. Lord, I pray, dasiga ang tanang senior citizen diri sa barangay Agusan Pequeño. Ligunang ilang hugpong Ginoo, nga sa ilang kanunay nga pagtagbo-tagbo Ginoo, malipayon sila Ginoo sila kinabuhi. Wa sila magmahay, wa sila magsisi, wala sila mga frustration and despair Ginoo, nga nung nagpiyog sa ilang kalibutan na kundi sa ilang pagtapos sa ilang kinabuhi kung ikaw rin nahibalo kung kano sa kana, malipayon silang pagdawa Ginoo kay nahimo nila ang ilang role, nahimo nila Ginoo ang ilang mission gagikan kanimo. Lord, kung maabot man panahon nga kaming tanan mauli na sa imong mga kamot, andama kaming tanan Ginoo. Labi pa nga ako mga nanay, tatay, lolo, lola, malipayon kami mo dawat sa adlaw sa mong pagtapos kay nagtuo kami sa mong pagmata ang imo na unyang gingharian. Salamat Ginoo, dalaygon ka, ulian ka namo sa himay dungog, panalangin ang mong activities karon ang paghatag ng mga tambal ug bisan pa sa mga reading classes o God. Kanimo ang himaya dungog pagpasalamat sa pangalan ni Jesus Kristo kanimo mga pagampo ang tanang nahigugma sa Dios magaingon o amen, amen. Palapakan nato ang Ginoo. Praise God. Sige. Manglingkod ta. Okay.